We welcome you to today's marriage and relationship conference. Míegado dza na mi ake va esrɔ̃ɖeɖe ya ƒe wɔna me. And we are talking about failure in marriage or marital failure. Egbe ŋkekea mea, míele nu ƒo tso dadaƒu yiwo ke vana le srɔ̃ɖeɖe me. And to admit failure is one thing nobody wants to associate or be identified with in life, not even in marriage. Le nyateƒe mea, nu yi ke nye dadaƒu le srɔ̃ɖeƒea, eyae nye nu mamlɛtɔ ame sia ame kura abuna bea wòadzɔ le eƒe agbe dzi le srɔ̃ɖeƒe. And when you come from the culture that we come from, for instance, in Africa, people are tagged. Those whose marriages are failed are tagged as if they've committed a huge and unforgivable crime. Nenye bea ekpɔ teƒe yiwo ke míami tso le ameyibɔ nyigba ya dzia, ga yi me ke ekpɔ dadaƒu le srɔ̃ɖeƒe koa, dzokɔ abe wo ya wokpɔ abe awɔ ame yi ke da ƒu le agbe me ene. I think I want to be sure that might be the reason why people stay in marriage, abusive marriages, and they even die. I don't know who makes them a hero anyway, but the society tags them. And because you don't want to be tagged by society, you see people tell us, like when we want to get married, somebody said marriage is like a hot coal. You sit on it in one buttock. If one buttock is bent, it's almost about to be consumed, then you turn the other. So because of that tag, nobody wants to be considered as failed in marriage. Eya ta esrɔ̃ɖeɖe ƒe dadaƒe le ke wokɔ kpɔna wo bea o ya ewɔ vɔ le agbe me. Ne woma katã nɔ atsuƒɔ abe nyɔnu ene ke tse agata wa. Ta nenye be le dzɔgbevɔ̃e me he afɔku tu o, ye srɔ̃ɖeƒe meganyo na o, eda ƒu le fi mi, ko megale srɔ̃ɖeƒe o la, wokpɔna eya ta amewo ata nɔ fi mi tsɛ. Nenye be kuku gbɔ o gbɔgbe tsɛ la, woanu be o nɔ fi mi elabe amewo di be ame aɖeke ne va gblɔ be a maybe hotelitɔe nye wo tame ta nɔ srɔ̃ɖeƒe o alo eƒe agbe alo le tatae anɔ srɔ̃ɖeƒe abe mía be mi ɖe srɔ̃a wogblɔ na mi be o srɔ̃ɖeƒea ekpexɔ dzodzie ne wokɔ ŋlɔgo ɖeka da ɖe edzi sẽe wòle vɔ ɖi ne natrɔ nakɔ velia kɔ da ɖe edzi efia be le ke le míaƒe nuto míkpɔ srɔ̃ɖeɖe abe nye enu vevi avetɔ ke eye wòmekpɔ mɔ be wòabu le asi o. Most marriages have turned into a hostel where, boys' hostel. So it's that they are just living together. But there is absolutely nothing like marriage. One is sleeping somewhere different, another is sleeping. One can go out. Nobody can even question you because you can't even leave the marriage or anything because you'll be tagged by the society. But I want to tell you, nobody enters into a marriage or relationship in order to fail. I think nobody can enter a relationship and your conclusion is you want to fail. Nobody. Enya ko nye bia esrɔ̃ɖeƒe geɖewo ɖe do makpɔe kple ŋku ame ɖewo ɖeko le na be ɖe exɔlɔ̃ yi ke va amedzrodzeƒe ene ame sia ame kple eƒe xɔme wole aƒe ɖeka me lo gake ame ke ƒe xɔme le ame ke tse tɔ le eɖewo le womele ŋde wo nɔnɔewo enu geɖewo le edzi yi gake ɖe enya ko nye be ame aɖeke ne wònya hiãmewo kura tsea meɖoe be ne yi ahia keme yi ɖe ne wòa agblẽ o ame sia ame ƒe taɖodzi be yeanɔ me be nu yi ke ye susua wòava me nenema ke nye srɔ̃ɖeƒe ame aɖeke medi be ya yeayi srɔ̃ɖeƒe ɖe ne wòagblẽ o ɖe ao ame sia ame yi ɖe taɖodzinu ta bea wòanyo. In case your marriage has failed or relationship has failed some way, somehow, I want you never to be discouraged. Amen. Don't be discouraged. Don't give up on yourself. Be strong for yourself because you aren't the first and you will not be the last. Amen. Eye ne le míaƒe ŋkɔ se le ŋdia eyi ke srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo le mo do ɖa yi ke mele ta mele ta kpɔ nɔ ɖe mi be mi gblɔ na be ɖe menye woe nye ame gbãtɔ eye le srɔ̃ɖeƒe be kuxi me to eye menye woe nye ame mamlɛ hã le nu ma me to ta edzi ne gaɖe le ƒo o megabu tame kaka wòazu nu bubu o mawua ele kpli o. And the reason why I'm saying this is because this can lead to what I may not know how to pronounce it carefully, but it leads to gamophobia. And gamophobia has to do with the fear of commitment in a relationship or marriage. Abea nenye be eh, vɔvɔ̃ nane ke dzɔ ɖe dziwò, maybe le ahiã me kpɔ, ya nane dzɔ ɖe dziwò veveve ɖe ta la, vɔvɔ̃ ɖe yi ke le ena be vɔvɔ̃ ɖe va gbewɔe me bea, aƒe agado go kple ame ɖe ko wò ŋutɔ akɔ ɖokuiwò de me bea, esrɔ̃ɖeƒea yewoaɖe srɔ̃ la, womate ŋui o. Eye ame ɖewo tsɛ woɖe srɔ̃. Nu yi me ke woto ta la, wogale vɔvɔ̃m be yewoagado go ame ɖe eye yewogba kpli woana anyi eye agawɔ tiatia bea, yeaganɔ ame ɖe ƒe kpɔkplɔ te la, vɔvɔ̃ ma va le wo me ta eya woyɔ be gamophobia. Nenye esi gbe míle eyɔe mía, wònye correct one eyae mí. Ta akpɔ be amea la, megadi be yeagakɔ naneke, yeakɔ ŋutsu ƒe nya la wɔ naneke o. Medi be yeagase nyɔnu ƒe nya la awɔ naneke be o. Ame ya la, yewogba kpli yewoayi o. Ɖe vɔvɔ̃ ma enu yi me ke wòto va yi ta la, medi be yeagawɔ naneke nenema o. According to me, it is a disaster to be in relationship with somebody who is afraid of committing themselves. So you see that there's no commitment. The man is committed, the woman is afraid of what? Commitment. Or the woman is so committed, invested her whole heart, but the man is afraid of committing himself. You need to be careful about that. Eɖe nye bea, maybe ŋutsua akpɔ be kɔƒe nane sia ɖe de me, eƒe dzi ele nane sia ɖe be la, o yewoƒe ahiã keme la ne yi ɖe srɔ̃ɖeƒe alo yewoƒe srɔ̃ɖeƒe ya la nali ke. Gake akpɔ be maybe ame akpa evelia ya la, mekɔ ƒe dzi blibo de me o, mekɔ ƒe naneke de me o. Be nu yi me ke wòto va yi ta la, ewɔe nɛ be wòagakɔ ɖokui kɔ de nane me la, ao, mekɔ ɖokui ade me o. Akpɔ be ɣesiaɣi ne ya yi le agbagba dze be yeanɔ nane wɔ la, akpɔ be eya le hehe ɖe megbe ɖe nu yi me ke wòto va yi la ta. And gamophobia is also to do with the fear of getting married. So they're afraid of getting married. And that fear itself brings torment. The torment these guys go through or girls go through, for which reason they don't want to get married, is something that must be spoken about. Eye enu yi ke gblɔ mi le nye bea, ne abe nyɔnu aɖe alo ŋutsu aɖe to nane me kpɔ alo ɖe srɔ̃ kpɔ to me kpɔ eye srɔ̃ ɖe ƒe megali o alo nɔ ahanya me kpɔ eye wòto nane me eye ke ewɔe bena wòagagblɔ be yeagagbɔ aɖe srɔ̃ ya la, elabe enɔ to ewɔe kaka eto ewu gbɔgblɔ ne ta dzodzro le lãme yi ke ava be wòagakpɔ ame ɖe be o yeagaɖia, ame ɖe kɔ be ne yi le anyi kpo kura tse nyo na ye wu. And fear brings torment. And even Job said, "What I feared has come upon me." So if you don't deal with that gamophobia, you don't deal with that fear, I'm telling you, it will happen to you. That relationship will break again because of that fear. Ee, Yob be ɖe nu yi ke yi vɔ̃ na wu ɖe eyae dzɔ ɖe yi dzi. Esi ke le fafia be eyi ke mi gba kple ŋutsu ma mi le yi, nyɔnu ma mi le yi la, ele vɔvɔ̃ be ne yi gakɔ yi ɖokui ƒete de me la, maybe ava dzɔ le ta no menya o. Eya tutututu eyae na dzɔ. Ta vɔvɔ̃ ma tɔgbe ɖe, edze be nakpɔ gbɔ be ewɔ dɔ tso be nu yi ke vɔ̃m nèle la magadzɔ ɖe dzi o. Ne nàdo gbe ɖa ne Mawu be nekpe ɖe ŋu be vɔvɔ̃ ma wòa ado go ɖa. Jesus loves this because everything we go through, Jesus went through it. So he feels our pain. And therefore, this morning, I pray that every form of fear, gamophobia, that fear of getting married or getting committed again, let that fear flee from you Amen. like a bird in the Amen. name of Jesus Christ. Amen. Eye ɖe ye Yesu Kristo ɖe nane sia ɖe me yi ke mi to ɖe eya hã toe eye wòsena veve ɖe mía ŋu. Eya ta edo gbe ɖa na mi bia nane sia ɖe ƒe vevesese me yi ke nèle be yi ke do go kura gɔ̃ wòmedi be yeagakɔe ɖokui kɔ de me be wòanyo be wò ŋutɔ akpɔ dzidzɔ ɖe ido gbe ɖa bea vɔvɔ̃ ma tɔgbea wòado go ɖa le me le Yesu ƒe ŋkɔ me. And it is due to painful breakups. When you encounter a painful breakup, you don't even want to be committed or enter into marriage. Painful breakups. Those breakups that tear your heart apart. Those breakups that nearly make you insane. So many people will understand what I'm talking about. Eya eveliae nye bea nu yi ke dzɔna be ame mawo vɔvɔ̃ ma tɔgbi gena ɖe wo me wonye be ɖe ele xe wokɔ kpa hɛa ɖe. Menye nu wònyo xe nye vivisese xa agana be o yewoaga awɔ bubu kpɔ. Eye ke esrɔ̃ɖeƒe yi ke woɖea, nu yi ke wova do go le srɔ̃ɖeƒe ma ƒe esrɔ̃ɖeƒe me ema ɖe, menye nu yi ke wònye agana dzideƒo bea ne megawɔ ɖe bubua anyo na mo ao elabena enye nu yi ke nɔ vɔvɔ̃ do na eɖewo le ne woɖo ŋku dzi ko woƒe lãme pete vɔvɔ̃ bubu agalé wo eyae na be womedi be ne wogawɔ ta míedo gbe ɖa bea Mawu ŋutɔ naɖe vɔvɔ̃ ma ɖa. No, because you love a guy and you are almost about to get married, you distributed the card and the guy just came up and said, You aren't good for me anymore. I mean, that kind of breakup, if you are not careful, if you don't overcome it, you don't overcome that fear, you may never want to enter into another relationship. That is what we're talking about. Ee, nenye be nyigba kple ŋutsu aɖe mi le yi nyɔnu aɖe le mi yi, mina ƒometɔ ƒete nya, edugbadza nya be o, ŋkeke ge dzi ɖe, yewo gbɔ srɔ̃ ɖe gbe lo. Ko nyɔnuwo ko yi keke va tu be, leke le kpɔ yi me di be ya mata ɖe o lo. Ya ŋutsua tsɛ yi kaka va be, mm. Excuse me. Ele he yi le wo kpɔ ɖe yi me ka dzi be yewoata ɖe srɔ̃. Nu ma ɖe vevɔ̃ blibo ye. Elabe nu ke mi he dzɔ ɖe dziwò ɖe. Nu me nya wo katã ata to ta gbɔ na wo. Ta ne nye ŋutsu ɖe gava alo nyɔnu ɖe gava wò be wò woƒe nu dzɔ dzi na ye lo, ne yewo kple no ya, egale vɔvɔ̃ be nu ke mi kee agava dzɔ ɖe edzi be wò yewoama agbalẽ vɔ ko ame ɖe agatsi na yi be la ye magaɖe yewo ta la, etsi susu me na ta be mm, esrɔ̃ɖeɖea la yi medi be yeagawɔ vɔ la, vɔvɔ̃ ke míele mɔ be maybe yewoagayi kaka ko amea agatsi na yi be yi medi o. Eyae nye vɔvɔ̃ le me o. May that fear leave you. Amen. Vɔvɔ̃ ma na adzo ɖa le In the Yesu name ƒe of ŋkɔ me. Jesus. Amen. And another thing that causes this fear, marital failure or getting committed, is divorce. For instance, you just divorce. If you're not careful, you want to remain a single. Even there are people in marriage right now who are just wishing that they just part, let the children grow, and then they will part their ways. You go and stay somewhere. I also go and stay somewhere. I see. Why? Because they are even in it, but they are already tired. They are fed up. So when there is divorce, many women, many men don't want to go into another marriage or relationship. Evelia nye be asrɔ̃gbegbe. Ame ɖewo megbe srɔ̃ mi kpɔ le ŋutega me lo gakea wogba kple ŋutsua womegali o. Ɖeko wole aƒea me bea ɖeviawo ne wonya tsi vɔ koa ne yewo ame evea ne wo ne yewo klã mɔ. Ta akpɔ be nu ke be ŋkume hã ame ɖe le toto ŋgba kple ame ɖe mi le aƒe me ko ɖe. Amie, amewo le bubu be miasrɔ̃ gake mi ame evea menya be yewo menya asi o. Ta kpɔ nu ke me ame mele toto kaka ga yi me ke wova do sɔ be o yi megali o. Ta mie ho agakpɔ ame aɖe ko agagblɔ be bi agadze agbe gɔme kple ya la ao. Elabe vɔvɔ̃ yi ke me wòto, nu yi ke wòdo go, nu yi ke me wòto kaka ƒe tu do ɖa hafi agagbɔ be yeagagbɔ yi nene nu ma ke me la ao. I ame mawo la, vɔvɔ̃ ma le ta la, wometa wɔna ɖo ɖe tiatia ma o. And another could also be abandonment during childhood or adulthood. Maybe your parents have abandoned you. And the sort of stress things you went through, you vowed or you are afraid that you won't enter into any relationship or even get married. Eɖewo lia, ewo ƒe ɖevime ɖe, nu yi ke dzɔ ɖe dziwò hee kpɔ to efofowò kple dadawò dzi ɖe, eyae gblɔ be esrɔ̃ɖeɖe yemaɖe srɔ̃ o. Elabe ekpɔ le yi ke dzilawo wɔ ɖe ŋuwò, maybe wo ame eveawo ƒe nugɔmemasemase viɖe ta la, wo dziwò la, woɖe asi le ŋuwò ko da ɖe anyi. Ame sia ame ma ƒe mɔ be ya yewo dze agɔ le yewo nɔnɔe dzi ta la, wò ya eva le eme va lé fu makpe ta la, nu yi ke wowɔ la, Ebe o, kimi ne leke srɔ̃ɖeɖe le ɖe, nu ka ye hã ya gava ɖe srɔ̃, maybe agadzi vi ɖe, maybe nu ma ke agava dzɔ ɖe ɖevia dzia, yi medi nenema o ta la, yeanɔ eƒe anyi kpo, yi maɖe srɔ̃. Elabe nu yi ke yi fofo kple yewo dadawo ƒe nugɔmemasemase na yi tome ta la, heyi tsɛ agava ɖe srɔ̃ ɖe, maybe nu ma ke agava dzɔ ɖe edzi la, ao, yi malɔ̃ be nedzɔ ɖe vi dzi ta la, yi maɖe srɔ̃. Ao, vɔvɔ̃ ma nado ɖa le me o. So that fear of commitment and marital failure, that gamophobia, I liken it to miscarriage, because miscarriage is not only in relation to pregnancy. We only know it as such, but there can be a marital or relationship miscarriage. In the name of Jesus. Yes, there can be. Ne wobe ɖe enu gege abe wobe fu ge nyɔnuwo ƒe fu ge efɔ egblẽ nɛ nyɔnu tsɔ fu kakaka leti ade eɖewo le leti aseke ke di be vi nenɔ esi kaka be anya koa wobe efɔ gblẽ efɔ gblẽ ɖe tse dza bena yoyo menya tse dzɔ be efɔ gblẽ o. Nenema ke ɖe esrɔ̃ɖeƒe li mi kpakple srɔ̃ mianɔ anyi kaka ƒewo eƒe asieke kaka kɔ yi koa naneke me ŋkeke ɖeka zãdu ɖeka ko ame ɖeka be megale di o ko nakpɔ ele ke nya yi ke me kpɔ mɔ na o ko ŋkeke ɖeka ko va tu o kpu eya yɔ be esrɔ̃ɖeƒe gege eya nenema o nye ma. And I pray for you in the name of Jesus that every form of miscarriage, relationship miscarriage, that abortion, we pray against it in the name of Jesus. Amen. And we declare that you will not miscarry that Amen. relationship. Amen. It will land you in marriage. Amen. It will not be aborted in the name of Jesus. Amen. So don't be afraid. That's my target. Overcome that fear Amen. of commitment and that fear of marriage. Amen. Eya enu yi ke le gbedola na wònye bea nu yi ke nye be esrɔ̃ gege akpɔe le asiwò le gã wòsɔe le sikaka bea ko woƒo akpende le asiwò gba enɔ gblẽ ɖe ido gbe ɖa be nu ma madzɔ ɖe mia dzi o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme eye mebe mazã me kpɔ ke mada akpe na Bra Charles kple Sister Gloria for watching us. God richly bless you. Please, you can share the link with other people to join us to also learn. We love you. Thank you very much for coming. And then this marital failure or miscarriage or fear of commitment and this thing I spoke to you about, prophets may tag it as a curse. But I want to tell you that most of this is because we refuse to look to our father and our mother or their marriage. Enya yi wo ɖe mi le gbɔgblɔ nye be esrɔ̃ɖe ƒe ata ge le asi o abe leke fu gblẽ na ame ko agblẽ abe aɖabaƒoƒo ɖeka fi ge koe gblẽ alo nane dzɔ ɖe dzi koa ena be ekpɔ dadaƒoa nu mawoa maybe nukpɔla ɖewo ata gblɔ bea o fiƒode wònye gake yi be yeagblɔe na wo be ɖe zi geɖe nu ya ɖewo dzɔna elabena mi gbe bea mi ame getɔwo nye míaƒe dzilawo va ya mi gbe be ima kpɔ alo asrɔ̃ nu tso wo gbɔ. In Isaiah 51 verse 2, the Bible said, "Look to Abraham, your father, and look to Sarah, your mother." Le agbalẽ ya mea ele gbɔgblɔ bea ewe akpɔ fofowo alo tɔgbewo Abraham ɖa alo mamawo Sarah Now, ɖa. it didn't say grandmother, it said, "Look to your father, Abraham, and look to your mother, Sarah." But you are taking somebody on television who you claim their marriage is successful, you are taking them as a role model and not your parents. Eyi ke le teƒe ma wobe gbɔŋlɔ la le gbɔgblɔ bea kpɔ wo fofo Abraham ɖa menye be tɔgbe wobe fofo nu yi ke ta ame geɖewo ƒe srɔ̃ɖeƒe le gbegblẽ nye bea wokpɔ ame ɖewo le nukpɔmɔ dzi wokpɔ le nukpɔmɔ dzi ɖe wobuna be wobe srɔ̃ɖeƒe ɖe enyo wu yewo tɔ alo yewo dzilawo tɔ ta la wole ame mawo kɔpi bum hafi le srɔ̃ɖeƒe. And your mother, even if she's a witch, whether your mother or your father have failed in marriage, they are the number one model for your life and for your next marriage if you want to succeed. Nenye bea dzilawo hã woƒe srɔ̃ɖeƒe ɖo gblẽ kura gɔ ɖe eyawoe nye nuŋlɔɖi yi ke woakpɔ gbã le woƒe srɔ̃ɖeƒe hafi atia bea yeaɖe srɔ̃ eye ne le srɔ̃ɖeƒe hã edze be nànɔ ekpɔ. No, the reason why I said this because if your mom's marriage failed, at least why it failed becomes something you take note of and not repeat it. But the guy you are seeing there, and they tag it as model. And do you know what they tell us? They tell us, "Follow those who know road." You think those guys know road, but the way they use their knee to hit the rock, they didn't tell you that they jump over a rock. You are going to follow them. You hit your knee on the rock and you'll be wounded fatally. And you don't even know the number of times that guy has to kneel down and beg this woman. Before that marriage is still continuing, you don't know about it. That's why many of us are wounded because you take them as model when your own mother and your father are having their marriage you need to learn from. Susu yi ke ta le nya ya gblɔ nye be ɖe enɔ le gbɔ etɔwo ƒe srɔ̃ɖeƒe le ŋkue me. Abia ɖokuiwò be nu ka tutututu eyae dzɔ ta yi tɔ kple yi nɔ wo dome ma alo megali o. Ke wòabia ase nya me asrɔ̃ nu bea nu yi ke dzɔ ɖe ye hã yemagawɔ dadaƒu ma ke be ɖe srɔ̃ɖeƒe wòagblẽ na yewo alo yi ƒe aheamea wòama o. Gake eɖe asi le wo ŋu wòbuna be o eo eya woda ƒu xoxo wo medze agbagba kura o. Ele yi nɔa wɔ sigbe ele yi tɔa wɔ sigbe ta eɖe asi le wo ŋu. Ame yi ke wòme kpɔkpɔ enukpɔmɔ dzi koe le kpɔ le. Wòmenya ga nene me nyɔnu ya dzena klo ɖena kuku na srɔ̃ be o daddy wo ya mi kɔe ko amewo le mía kpɔ ta ɖi. Mi nɔ wɔ sigbe ko. Ŋutsu hã mi be le kuklu ɖe ne srɔ̃ gbe sia gbegbe. O srɔ̃nye meɖe kuku ɖe megava do ŋukpe mo la. Menye amegã le fi, menye nuka nuka le fi ta. Wo ya mi nɔ acting ko ɖe. Amewo no nɔ kpɔkpɔ be ya míaƒe srɔ̃ɖeƒe le nyuie. Ta ne le ame ma be ku me kpɔ ɖe, ada ƒu elabe womenya tsiawo le dede woƒe srɔ̃ɖe me eyi ke na be srɔ̃ɖeƒe le lele o. Ta wò ne nu vi ɖe ye dzɔ la, woabu na be o ɖege ku vɔ. Ame ke ƒe srɔ̃ɖeƒe o lele ɖeke eleke ya yi tɔ le elabena egbe be masrɔ̃ nu tso yi ke le yi gbɔ woƒe akɔme eyi ke nye dzilawo tɔa egbe be masrɔ̃ nu le eme o eye vodada yewo ko wɔ eyae na be woƒe srɔ̃ɖeƒe le fu kpe la wò hã hegbe be masrɔ̃ le eme o ta egale nenem kea wɔ eyi ke le nana be nanewo le ta dom ɖa le srɔ̃ɖeƒea la. And sometimes it is said first fool is not a fool. The second fool is a fool. Your mom had cane or your father has prepared cane that he uses to whip your mother and you have been the one who have been bringing the cane. If you truly, truly learn from this woman's marriage, you will not repeat the same thing in their home. If you go repeating it, it means you are not looking at them as models, for which reason you need to do the right thing. Ewe ele etɔwo tsi na be ɖe mama ba tie ge mi nɔ ɖevi me woƒe atie ke mama tse tɔ ke ne nya he dzɔe etɔ na ta dɔ kura be yina kɔ mama ƒe ati vɛ no kɔ ƒo mama ewo vi akɔ ati va kɔ ƒo mama le woƒe ŋkume he tsi isɔ be na srɔ̃ nu tso me be o womeƒoa mama o womeƒoa ame srɔ̃ ta etse gawɔ ati gakɔ da ɖe anyi ne srɔ̃ wɔ nua ke akɔ ati aƒo nyuie ɖe be nenema yi kpɔ tso yitɔ ke fia bea wome srɔ̃ nu o ne ɖe srɔ̃ nu tututua wòmawɔ nenem fɔ ɖeɖe o. So stop looking elsewhere. Look to your mother. Some of us are not even talking to our mothers. You're not even talking to your parents. You claim the way the father dealt with your mom. Because of that, you hate them. You have a lot to learn. You better go back to that place. Call your mom. You better make one with your parents. Make your notes and make sure you do what they did right and where they got it wrong, you will do the contrary so that your marriage will not tear and the prophet will look to your face and tell you you are a curse. Meanwhile, you were just being stupid, repeating what your father did wrong because you were not a good student. You're looking for somebody on television who may have contracted, it's sometimes it is contractual agreement and they are just acting for you. Then they tell you, follow who knows the road. Enya nye bea eɖewo le mía ame geɖewo mi le fia míegaƒo nu na mía dzilawo alo mía tɔ míanɔ ao because ele ke wowɔ tɔnyea ele ke wowɔ nɔnyea ta megale nu ƒo na wo egia bum be ɖe edziku ma yi kpɔ mele nu ƒo ɖe kɔ bia nya ta sena se nya eye ne ese nya ɖe mete ma anɔ fɔ bu gblɔ na ɖokuiwo bea nu ya enya nye ati ziɔti na yi be yeanɔ zɔzrɔ̃m bea agɔ yi ke yi tɔ dze ɖe yi nɔ dzi yi ke wònya bi le nɔ ŋu he kpɔe ta wòle dziku na wò ɖe wòma wɔe ɖe ame aɖeke ŋu o eye ne wònye be enɔe wɔe ɖe tɔ ŋu ɖe asrɔ̃ nu eye wòmagawɔe o gake ne le ame ɖe kpɔ le teƒe ɖe didi ɖa ke eye ke le akɔwɔe me eda ate eye va le nu kpɔ le nukpɔmɔ dzi wobe eya di yi le la. Kuxe geɖewo yi ke nye ke nye gɔmeɖokpewo xe wòdze na ɖɔ ɖo ɖe. Womata ɖɔe ɖo ta atrɔ zu nu klinu na anɔ kekle le srɔ̃ɖeƒe ame ma kpɔ le ɖe. Womenya be ɖo xefe ne nyɔnua be nenɔ egbɔ ne yewo nɔ wòawɔ asigbe o. Alo ɖo xefe ne nyɔnua be a nye srɔ̃nye wò ya tɔ koe ne nàdzi vi ko. Gake ye sia manɔ ga na wò alo míanɔ nu ya wɔ alo nu ya le woƒe ŋkɔ me. Eyae lé srɔ̃ɖeƒe ɖe asi. Womenya o. Womeyi aƒea me kpɔ o. Ta eyi ke nye tɔwò ɖe, kpɔ ya eye nàsrɔ̃ nu tso me. Eye nenye be èle nuɔ wɔ, wobe o dzame yiwo ke nya mɔ me, dzame yiwo ke nya mɔ, he wofia wo mɔ, wometsina be ɖe efle ɖe edoe le. Gake ɖe wokɔ amakpa kɔ bu dzi be ɖe edoɔ manɔ anyi sigbe ɖe amewo anɔ kpɔkpɔ. Ya oke, wo ya wo da te va yi lo, wo ya nya kpɔ teƒe kemi ko buna be o emɔ zɔzɔe, wo nya zɔe ko tsro edzɔ ɖe doɔ me. Megbɔ ɖe wɔ egbe. Ta anu yi ke te ɖe ame ŋu ɖe, eya ɖe, wosrɔ̃na. Maybe amewo kpɔ agakpe le mɔdzi le srɔ̃ɖeƒe, wodzo to ta alo kɔ klo kɔ xlã ɖe, womegbe tsina agbe be ɖe agagbe le teƒe ya alo eklo ɖe, ne womewɔe nye ɖe ɖe axlã ɖe because la, womete ɖe wo ŋu o ta megbɔ se gbɔ. Ta ne nya zɔ to fi mi ko la, ekpeɛ le wotsɔe lɔ gbe. Togbɔ be wonya mɔ ya lo, gake wometsi nu yiwo ke le mɔ dzi na wo o, abeiviwo, eƒe goglowo, ekpewo le mɔ dzi leke wòle, wometsina ɖeko wotsina be emɔ eke. So take this conference as a reunion to your parents. Reunite with your parents. Whether they failed the marriage or not, they are your number one model. I said this song where somebody lifted up their hands. The person is going through serious or challenging. I don't know how she's managing it. And she said, I was working on a script. Which script? That means the parents is like a book. And she was working on the script, doing the right thing. And I was surprised when I heard that. Look to your father and look to your mother's marriage. It has a lot to teach you. It has a lot to teach you than the model you see. You don't know. You don't know what they are covering with the makeups. Ame ɖe agblɔ na ame ɖe, menye yi ŋutɔŋutɔ ƒe ŋkume ke o. Yi kɔ blezi blezi ɖiɔ. This is not my real face o. Srɔ̃ɖeƒe ke mi kpɔ le ɖe, menye enu ŋutɔtɔtɔ mi wokpɔ lo. Enu ŋutɔtɔtɔtɔ le eme. Menye ke le gota va le wɔ fine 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 ao. Osɔfo be ke le nu ya fiam le teƒe ɖe ɖe, ame aɖe do asi ɖe dzi. Ebe osɔfo, ne menye yi nɔ kple yi tɔgbe srɔ̃ nu tso ye, aa, ne yi ƒe srɔ̃ɖeƒe kea, ne megali o. Gake yi srɔ̃ nane tso yi nɔ kple yi tɔgbe le kɔkɔ wɔna nu ne nu he dzɔ, ele kɔ wɔna ta, eyae na be yi hã yi le nu ma dzi zɔ va ɖo egbe. Efia bea, ekɔ nɔ, esrɔ̃ nu tso gbɔ, eke he menyo la, eɖɔe ɖo, eke he nyo la, elée ɖe asi sesẽ ɖe eye wòle dzi zɔ. Wò ɖe me ka srɔ̃mee le? Ga me edena be ɖe edziku yi ke kpɔ ɖe tɔwo ŋu kple nɔwo ŋu ɖe. Ga ya me kura tse dzena be nàgagbugbɔ yi gbɔ ŋkpli ne miawɔ ɖeka ne nàsrɔ̃ nu. Be nu yi o eƒome yi ke wòƒo na wò eyi ke le fewo tame dzi ate ɖe ŋuwò ɖe. Yi nàbia be nu ka ta ƒo wòƒo ƒome na ye vevie ɖe si gbena. Elabe vitɔ meƒo ƒome nam o eye vinɔ hã meƒo ƒome nam o. Nu ka ƒe wòwɔ nenema na nàsrɔ̃ nu kpoo eye nànya nu. Anyo It could be a prophet that might tear you apart, separate you from your mom and your father. But I'm telling you, as a prophet of God, reunite with your mom. Amen. It doesn't mean foolishness. Reunite, at least call her, get in touch, learn, make your scripts. Even the books you read from their marriage, you write from their marriage, I will also be ready to read some. And and Jesus said, learn of me. Just like Jesus is the groom, the church is the bride. He said, if you will learn from Christ, you will be able to love your wife as The Christ Christ loved loved the the church. And then you will submit to your husband as the church submits to. So you see that we have modeled, even if you are a believer, the church and Christ alone. That union is an example to us. That is how your mother's marriage and your father's marriage is to you, whether it has failed or not. Abea, wobea, mia esrɔ̃tɔwo alo srɔ̃ŋutsua, misrɔ̃ nu tso Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ, elabena Aƒetɔ Yesu Kristoa, eya nye srɔ̃ŋutsu, eya nye hanyɔnu, ehamia la, eya nye srɔ̃nyɔnu. Eye ke Kristo kɔ lɔ̃ hamia ɖe, mia ŋutsuwo hã, milɔ̃ mia srɔ̃wo abe ale ke Kristoa elɔ̃ ha la me ene. Eyi ke le fafia bea, Mía hã míaƒe fofo alo mía tɔa, eyae nye Yesu Kristo ta eye mísrɔ̃e ne mílɔ̃ mía srɔ̃wo nenema. Ta ne wò hã egbe tɔwò ɖi, egbe nɔwò ɖi, wòbe yemasrɔ̃e o, anye o, eye be ne hã yi ge ɖe srɔ̃ɖeƒe ɖe, yeaɖe afɔ nyuietɔ nu yi ke dze yeawɔ hele nu kpɔ le adzɔge ebe yeasrɔ̃e le ɖe, ma aɖe teƒe o. If you hate your father, you won't learn anything from him. You better stop that hatred. That guy deceived you. You can cut yourself from the real model and succeed. Don't hate your mother. Amen. I mean, and hate her. Thank God there is undo button. Button. Just click the undo. Just you reunite with your mother. Amen. Reunite with your father. Amen. They are the first marriage model, whether they failed or not. No wonder, Abraham had to make sure Isaac pick a wife from, Rebecca was chosen from where Sarah was chosen. That means that even the father's marriage was a model. Where they got it wrong, you correct it. Where they got it right, you improve on it. And that is how you make it work. And they won't come and tell you it's a curse. Ee, nenye bea enunɔla aɖe alo nyagblɔɖila le gbɔgblɔ na be ɖe nu yi ke le dzɔdzɔ ɖe wo dzi ɖe fiƒode ɖe eyi hã abe Mawu ƒe nunɔla ene, Mawu ƒe nyagblɔɖila ɖe le gbɔgblɔ na be ɖe ne ekpɔ nu yawo eye srɔ̃ nu tso me, ekpɔ le tɔ gbɔ esrɔ̃ nu tso me, nɔ gbɔ esrɔ̃ nu tso me ɖe vodada ɖewo li xe awɔ ɖe o magawɔ. Magawɔe o. Eya nye ŋuɖoɖo nye fiƒode mawo le gbɔgblɔ na o. Ta ne esrɔ̃ nu tso me da afɔ ma ɖe fiƒode ema magado ta ɖa elabena ewɔ ɖɔɖɔɖo ɖe xoxo. Eye edze be mísrɔ̃ nu tso mía dzilawo gbɔ abea Isaac enɔ Sarah gbɔa, eyawo ɖe Rebeka nɛ tso ƒomea me. Eyi ke le fafia bea Abraham kpɔ bea esrɔ̃ yi ke ba ɖe le ƒo ya me ɖe esrɔ̃ tso ŋu. Enya be ƒomea mea enya ta bea ye vi ŋutsuvi hã na ɖe srɔ̃ tso efia bea esrɔ̃ nu bea ƒo ya me ne yia ne ɖe srɔ̃a ele wo le ke ele wòanyo eke eya ta wòfia ƒoɖoƒe ma hã evia Isaac ta edze bea míaƒe srɔ̃ɖeƒea míanɔ kple mía tɔwo ɖe woanye nusrɔ̃nu na mí bea míakɔ va míaƒe I think srɔ̃ɖeƒe. it is even the number one before your pastor. It's the number one. You don't know the number of time he beat him before. If your mother committed a blunder, make sure you don't commit the same thing. Nobody will come and tell you are cursed. So just don't reunite with your mother from today. That is Amen. the essence of this conference today. Amen. Look to your father and look to your mother. Look to their marriage. Amen. Whether it has failed or not, it is your number one, because that is where you stay for 20 years before you left home. There could be no marriage that will have impacted your life than this one. Eya ta ɖe srɔ̃ nu tso dzilawo gbɔ. Maybe exɔ ƒe 20 aƒe dzo le aƒe ke me. Esrɔ̃ lɔ gbɔ kaka ƒe 20 ƒe edzo. Ta ɖe woƒe nuwɔna ɖe ewɔna dɔ ɖe dziwo wu le woƒe srɔ̃ɖeƒewo na ɖe sia ɖe. Ta ne ebe yi ɖe asi le ŋu heva le teƒe bubu srɔ̃ ɖe. Womenya leke wòle o. Ta ɖe le nu enu yi ke wonye nuwo xe lé eya nye nyuietɔ woalé le ŋutɔ kple nɔ gbɔ ɖe le wo eyawo ɖe asi nenye be woɖa alɔme le amewo eye kɔ nana ame ƒe dzi gbana wowɔna nu yawo na ame ɖe ne woha yi ɖe womawɔ nenema na srɔ̃wo o womawɔ nenema ne viwo elabe wonya be ɖe nenem nuƒo mawo ƒo la egbana ame eɖena dzi le ame ƒo amenyenye yi ke ne le mɔ be ana be atatɔ ɖe amewo ƒe ŋkume aƒo nu ata wotsɔ tsi le mɔ kaka be la vɔvɔ ɖe ba le mɔ be la woma ta asrɔ̃ nu be nu ya ye hã ne do goe srɔ̃ ɖe ima wɔ ɖe ŋusi gbɔ ele ke yi tɔ drɔ ɖi egbɔ esrɔ̃ yi nɔ ɖe ima ɖi gbɔ yi nɔ nenema o nenye be ɖeviawo womelie be na o eyi ke wòle dɔ wɔm ɖe dzi o ɖe wo hã ne ɖe tɔ ɖe o magawo nenem gbenɔnɔ ma ke o. Student. Eya nye nusrɔ̃vi ɖe ƒe agbe nye ma. Or your mom is not empowered. Your father never empowered your mom. And you saw the effect it has on your finances and everything at home. When you get married, you empower your wife. That is a good student. That is not the second fool. It's the first fool, na him be fool. But second fool, oh no, first fool no be fool. Second fool, na him be fool. Your mother, look to your mother oh, and look to your father. You cut it, you no more send money. You give to your mom in church. You give your spiritual mom in church, you are bowing 10 times. You better start looking at your mother. Oh. Look at your mother. Please look at your father. Turn your face to your father. Turn to your mother. I cannot deceive you. Osɔfo le sɔlime. Ebe daddy, mama. Enɔ ya yi eƒe gbogbo gɔme ga yɔ be daddy kple mama kpɔ. Wobe aƒe ayɔ ŋutsu gi mi be daddy a. Menye yi o. Gake ne yeyi ɖe ɖo woaɖo ga ɖe ɖe woƒe sɔfo o me ɖe kuku kɔ ƒle credit. Enɔ megakpɔ woƒe credit le ƒe phone dzi kpɔ. Eƒe 10%, woƒe 10% megavɔ because ebe wodze agɔ le dzi. Nenye be enya ga neneme yi ke srɔ̃ osɔfo srɔ̃ nɔ ƒoƒo nɔ sɔlime va megbɔtsi na gbe be srɔ̃ le yi srɔ̃ nyɔnu le ƒo alo osɔfo mami osɔfo maybe wogagbɔ sɔlime ŋdi ki me exɔ tome ƒe va gake osɔfo mami wonyo ta ne va sɔlime edze na ɖo nukomo. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Ne woɖo aƒe me yi ewɔ makeup ɖe dzi tame gbɔ nyanya gbɔ ta ɖe nu yi ke le dzɔdzɔ ɖe srɔ̃ nu tso nɔwo gbɔ lɔ̃ nɔwo te ɖe wo ŋu kplikpli na srɔ̃ nu le wo gbɔ hafi ɖe ne na ɖe fɔ ne na no abu fofowo fa sɔ gbɔgbɔme fofowo fa ɖe gake mefia bea anɔ ʋua kɔ eye yi ke nye nuwo toto nye dzilawo he abue he nu yi ke wòdze be na wɔ akɔ yawo da gbe ɖe eya gbɔ na mi le be ɖe ele afɔ gbegblẽ ɖe elabena eyawo nye ame gbãtɔ yi ke gbɔa asrɔ̃ nu tsoe. And marriage, whether they are educated, you are not educated, whether you are rich or not rich, many of these rich people have also failed. Many poor people have failed. So whether your mom is not educated or not, it is immaterial. Turn a new leaf now. I am begging you, turn a new leaf now. Especially if you have your mom around, you have a father around, at least look to them. Look to them. And in Jesus' name, it will be well with you. Amen. And don't be afraid to get committed. Don't be afraid of marital failure. Amen. In Jesus' precious name. Amen. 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 Eya ta ne nɔ ekpɔ nu mɔnukpɔkpɔ etɔ kple nɔ le gbɔ ku ɖi. Srɔ̃ nu tso wo gbɔ. Srɔ̃ nu tso wo gbɔ le osɔfo be ma ble o. Srɔ̃ nu tso wo gbɔ yi ko ya tsi na o. Srɔ̃ nu tso wo gbɔ be ya vodada yi ke wɔ ɖe. Ho wɔ ɖe o magawɔe ake o. Nu yi ke wòdze be ne nawɔ ɖe be awɔ ɖɔɖɔɖo ma kaba aƒe ava atsi megbe. Eya ta Mawa nakpe ɖe ŋuwò be nu ɖe sia ɖe yi ke dzɔ ɖe dziwò ɖevi me alo ekpɔ enɔwo wɔ alo eyi ahiã me ho dzɔ ɖe dziwò alo eɖe srɔ̃ dzɔ ɖe dzi hena be vɔvɔ̃ le eme bea agaɖe afɔ bea yeagawɔ lɔlɔ̃nya ɖe me gata be awɔ ɖe mido gbe ɖa bea nɔ ado le eme o. Eya nye míaƒe taɖodzinu gbãtɔ bea vɔvɔ̃ gbɔgbɔ ma yi ke le wò lé be wòmagata ɖe zɔ awɔ naneke o ɖi na ado le eme o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Let's pray. Father, we pray in the name of Jesus, thanking you for teaching us today. Thank you for teaching We us pray in the name of Jesus, every miscarriage in marriage, relationship, or in health, let it be destroyed in the name of Jesus. Every fear of failure in marriage, we destroy it in the name of Jesus. And we pray, Father, as we do the right thing, as we make our notes and do the right thing, O God, we pray that your grace will be upon us. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. You will not fail in marriage. Ewo ma da ƒu le srɔ̃ɖeƒe o. Your Amen. relationship will not be miscarried or aborted. Amen. Eye woƒe ahiãgbea ma agblẽ o le Yesu ƒe No ŋkɔ me. weapon fashioned against you shall prosper. Amen. And every tongue that rises up against your home in judgment, you will condemn by the Amen. power of the Holy Ghost. Amen. Eye In Jesus' nulanua nulanu ɖe sia ɖe yi ke ketɔ tsɔ ɖe ŋuwò le woƒe srɔ̃ɖeƒe ŋu eye aɖe sia ɖe yi ke tsɔ ɖe ŋuwò le ʋɔnu le nya gblɔm ɖe srɔ̃ɖeƒe ŋu alo woƒe ahiã ŋu ɖe le Yesu ƒe ŋkɔmea ʋɔnudɔdrɔ̃a ava wo dzi eye woƒe nulanuwo la madze dzi o mawɔ dɔ o elabena dziɖuɖu eyae nye nye kple wò tɔ. Le Whatever Yesu ƒe makes you to ŋkɔme. hate your father and hate your mother so much that you don't Jesus. look at them, look on them. We pray, let the grace of God Amen. help you in the name of Jesus. Amen. And I pray that you will look on your father. You Amen. will look on your mother. Amen. And you will do the right thing. Amen. Whatever hunted your parents, will not haunt you. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Eye yeɖe gblɔ na wò bea, nane sia ɖe yi ke nye gbegblẽ hedzɔ ɖe etɔ kple nɔ dzia, ma adzɔ ɖe dziwò. Eye do gbe ɖa na bea, vɔ̃ aɖeke maƒo go wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye Mawu ƒe amenuvevea anɔ dziwò. In Jesus' name. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. This is Mr. and Mrs. Foster Aharon, and this is Regina. This is Foster. We just brought the marriage and relationship conference to you, and we are very grateful you are present, and we are very grateful in Jesus' name. Amen. Ta míawoe nye Aƒetɔ kple Aƒenɔ Mrs. and Miss Reverend and Mrs. Aharon. And ɔsɔfo ƒe ŋkɔ nye Reverend Foster Aharon. Eye woyɔnam bea Mrs. Aharon Regina. And míawoe kɔ esrɔ̃ɖeɖe kple ahiãmenɔnɔ ƒe nufiafia kɔ vɛ na mi. Eye ne ebea yeayɔ wò sɔfo ɖe nu yiwo ke mifia tso ŋu alo nane le be agblɔ na sɔfoa, ƒo fa nàyɔe le 024 62 74 670 024 62 74 670 alo ne ebe akpe wò sɔfo youthwo mibe neva ƒo nu nɛ ŋutsuwo alo men alo entire church alo student yewo ke le mía kpɔ eye mi di be ne wova ƒo nu na mi le miaƒe SRC week nuka nuka mía mi le klaro fana yɔ osɔfo kɔa ava ado ɖe mia dzi míelɔ̃ mi eye Mawu nayra bia. And thank you very much for coming and see you same time. I think that's Wednesday. Yeah. Same time. Eye Wednesday. God eye bless you. akpe na bia ekpɔ mi eye ku ɖe agbewɔla yiwo kɔa ne nagava ke mi ɖe kuku na bia ne na ama wɔna Video, ya yeah. video ɖe social media platform ɖe sia ɖe dzi kɔa míeɖe kuku na bia wohã ne na mɛ bia ame aɖe ƒe srɔ̃ɖeƒea na vivi wòagakpɔtɔ age ɖe me be vɔvɔ̃ yi ke wɔe bea ame aɖe le agbagba dze be awɔe be srɔ̃ɖeƒe nenyo gake ame aɖe vɔvɔ̃ ta ele hehe ɖe megbe bea abɔ le ame ɖeka ku ɖe Mawu ŋutɔ nakɔ ŋuɖoɖo akɔ vɛ ɖe aƒe ma me bea dzidzɔ wòagakpɔtɔ ana anyi. We love you and thank you. Bye bye.